küsimus , mis on erinevus mäni ehk orgasmiajal erituva vedeliku ja mähvi ehk seksuaalse erutuse ajal väljuva vedeliku vahel ja mida tuleb teha riietega nende mõlema puhul ? vastus , mäni omadusi , millele toetatakse määramisel , et tegemist on mäniga , on kolm . esimene , naudingu tunne selle väljumisel ja rahulikkus vahetult pärast selle väljumist . teine , selle lõhn , mis sarnaneb palmi- ja õietolmu või taigna lõhnaga . kolmas , mäni väljumine pursetena ning seda meeste puhul iga omadus eraldi neist kolmest omadusest on piisav kinnitamaks , et tegemist on mäniga . ei ole tingimuseks , et kõik need kolm omadust korraga peaksid esinema . mis puutub mädisse , siis see on valge kleepuv vedelik , mis väljub , kui mõelda vahekorra peale või kavatsedes vahekorda astuda . selle väljumine ei tekita naudingutunnet ja selle väljumisele ei järgne rahulikkus . seda esineb nii meestel kui naistel , naistel aga rohkem . mäniväljumine teeb kohustuslikuks hostli suuremast ebapuhtusest olenemata sellest , kas see väljub ärkvel olles vahekorra või millegi muu läbi või magades läbi märja unenäo . kõige kõrgem on öelnud ja kui te olete suurema ebapuhtuse seisundis , siis puhastage end . mis puutub Mavisse , siis selle puhul on kohustuslik voodoo tegemine , seda Ali radii Allahu Anhu poolt edastatud juttul , milles ta ütles ma olin mees , kellel eraldus rohkelt mädid ja ma lasin el Mihodadil radii Allahu Anhu küsida selle kohta jumala sõnumitoojalt , sall Allahu Alihi Vassallam , ja ta ütles , selle puhul tuleb teha vudu . korrektsem arvamus õpetlaste ütluste seas mäni osas on , et see on tahirehk puhas ning seda Aish radii Allahu Anne poolt edastatud haditi tõttu , milles ta ütles . Allahi sõnumitoojalt , sall Allahu Alihi Vassallam oli kombeks pesta mänit maha ja siis minna välja palvusele selles riietuses ja ma vaatasin pesemise jälgi sellel ühes teises edastuses on , mul oli kombeks seda manit Allahi sõnumit ja sallallahu alihi vassallam rõivalt tugevalt maha hõõruda ja ta palvetas siis selles . mis puutub medisse , siis see on nadžis ehk ebapuhas ning seda eelneva ali hadiihi tõttu . samuti osade teiste edastuste tõttu , milles prohvet sallallahu alihi vassallam keskis pesta peenist munandeid ja siis vuduu teha . seega põhinedes ütlusel , et mäni on tahirehk puhas , ei tee see ka riietele sattudes neid mustaks . nii et kui inimene palvetab neis riietes , ei ole selles probleemi . Ibn Qadami ütles , isegi kui me ütleme , et see mäni on puhas , on soovituslik see maha hõõruda , kuid kui keegi palvetab ilma seda maha hõõrumata , on see ikkagi piisav . mis puutub mädisse , siis piisav on piserdada riietele vett , kuna vastasel korral põhjustakse liialt vaeva seda Zahhal Ibn Huneifilt radii Allahu Anhu edastatu põhjal , milles ta ütles . mädi põhjustas mulle raskusi , mul oli kombeks end palju üleni pesta . ma küsisin siis Allahi sõnumitoojalt s- selle kohta ja ta ütles . sulle on selle puhul piisav . ma ütlesin , oo Allahi sõnumitooja , aga mis saab sellega , mis sellest mu riiete peale läheb ? ta ütles , sulle on piisav võtta peotäis vett ja piserdada sellega oma riietel seda kohta , kuhu sa näed või arvad , et see sattus .